Parlamento Nacional e o seu governo adia serviço ao Hospital Nacional Guido Valadares. Com informação com a bebê nebe mate e a sala maternidade do Hospital Nacional Guido Valadares, a muito que sanou recinhat durante fulangida, deputada Helena Martins, russo governo, precisa a dia serviço, liu profissional saúde sira nebe experiência serviço cleur, no label sob o sistema saúde, onde implica para paciente sira. Maximiza na fati serviço eleva, liu a prioritiza a ser nebe experiência de trabalho nebe cleur. Ba iha parte politiku husik ba iha topule tenga nesa ministro ga secretario estado ga serne makasumi la bele maka to sobu hansane ita tina tina sistema ne ita monta sobu ita ne sali marfali ho sistema estado nini ita ne ma implica mos ba iha itenia paciente liu ba iha kikua masira e no mos be ita hare kataka ona iha oitavo governo tau iha plano ida nebe o subsídio da geração fom. Ida ne laudi akla halimar quando ambe hal fiscalização quase piloto ne ihano município Rito. Laudi akami quando tumba ne dia. Agora é para total. Antes ne chef departamento maternidade hainge veha teten durante fulang ida bebê Morris ia sala maternidade hamutu katus lima resin na insanulu resin hat makla convida bebê sira nebe Morris o peso katoda normal hamutu katus hat resin no bebê sira nebe Morris o condição peso menos ka primatur hamutuk hitunulu resin hat no parto normal hamutuk nain atus tolu sanulu resin sia no cesariana atus sider wanulu resin sia no vacuum hamutuk limanulu resin lima. Bem-vinda Ximenes, Adriano Verrial, GMN.